Эйзюрковонь кемнилееце чистэ сюлмавтано весе масторонок марто. Камчаткасто саезь Калининградс, Архангельск ошсто саезь лембе иневедь чирес. ВГТРК-сь невти од теварсевкс. Истоки онлайн-телемарафонось вейсэндясынзе масторонок регионтнэнь лейтнень весе Россиянь чистэ. Смотрим.ру мультимедиянь платформасо ламо миллионт ваныцят содавтовить масторонок лейтнень ды эрькетнень марто. Теварсевксэнть анокстасть холдингень регионтнэсэ весе филиалтнэ. Мезде кармить ёвтнеме марафонсонть коллегам Екатерина Евстигнеева ды Максим Спиридонов ванодо специальной репортажсо. Ине Рав, сэтьме Енисей, келей Обь, эряза Чусовой, сырнень кандыця Калка, сынст ютксо лажныця Сурась. ВГТРК-нь од телемарафононь откертне, масторонок лейтне. Ушодови Россиянь ведень сантнэнь марто мельстуиця содавтомась Эйзюрковонь кемнилеете чистэ кавксо чассто. Ветицятне, корреспонденттнэ, оператортнэ, режиссёртнэ лездыть неемс, кода лейтнень чиретнесэ теевсь кемекставсь Россиянь государствась. Ледстямс ушмодейтнень, искусствань деятельтнень, содыйтнень, конатнень уцяскаст сюлмазь лейтнень марто. Кода лейтнень вельде кастови экономикась, кодамо сынст пертьпельксэнть ёндо сюпавчист, кода ванстыть лейтнень ваньксчинть ды кодамо мель сыненст явови туризманть лувсо. Неть ды ламо лия кевкстематнень лангс каршо валт масторонок эрицятне муить кемкотово часонь перть молиця теварсевксэнть. Меельце кавто иетнень перть минь ютавтынек вете телемарафонт. Монь койсэ, ней анокстатано мелень пек салыця телемарафон, лемезэ Истоки, алтазь масторонок лейтненень. Аламо кие соды, масторсонок малав колмо миллионт лейть, кавто миллионт кавксосядт тёжат эрькеть. Тешкстась Рефат Сабитов, ВГТРК-нь генеральной прявтонь полавтыцясь, региононь департаментэнь прявтось. Онлайн-марафонось вейсэндясынзе вейс Россиянь 89 регионтнэнь, ютксост минекеськак. Мордовия ГТРК-сь анокстась Черный алмаз ведява специальной репортаж. Очень большое значение в жизни наших предков, нас, придается воде, именно речной воде. Речная вода издревле считалась самой лучшей водой. Просили богиню воды о том, чтобы вода всегда была прозрачная, не обмелела наша речка, чтобы в ней водилась рыба, потому что питались тоже с речки. И задабривали ее. Богиню воды, Ведяву, задабривали. Весе Россиянь марафононь ваныцятнень марто вейсэ минь понгтано Покш Березникень буень Парынзэлев, косо ванстовить кезэрень койтне-кирдатне. Ней сынек, кода пидеви-паневи коень ярсамопелесь, каштомонь суронь кашась, кода топавтови Ведявантень кезэрень озксось. Кие теть сюкони, кие теть энялды, иляк отказа, примить валонзо, примить энялдоманзо. Ютатано шкань пачк ды несынек, кода неолитэнь пингестэ саезь Сурань чиретне кармасть кудокс кезэрень финнэнь-угрань раськетненень. Карматано содамо, кода колмоте пингестэ саезь Сура ды Мокша лейтнень ютксо пелевеёнксонь эрясть эрзятне, лембеёнксонть мокшотне. Расселялись они территориально вблизи рек, потому что река как в нематериальной, так и материальной культуре человека, она имеет и имела в то время довольно большое значение. Рыбная ловля, охота, различные промыслы, ремесла невозможно без воды. Кода иеде иес Суранть вакссо эрзятнень мокшотнень кемекставсь эрямонь коесь. Варштатано Пётр Симон Палас немецень содыенть кемкавксовоце пингень сёрмадовкстнэс. По ту сторону реки Суры на песчаных берегах, которой растет много дикой капусты, начался пространный Сурский лес. Живущие все лесистой стране мордвинцы имеют множество ульев и на всю зиму оставляют пчел в лесу под легкой покрышкой. Здесь довольно смолистого леса. Многие мужики цедят смолу. Ды несынек, кода течи республикасонок максыть омбоце эрямо кезэрень кедьтеевкстнэстэ вейкентень. Кортавксонь коряс Сурань домка таркатнесэ Ведявась вансты эсь раужо алмазтнэнь. Истя ломантне эсь ютксост лемдить морязь тумонть. Чувтонть, конась аштесь ведяло зярыя тёжат иеть. Карматано содамо, кодамо сонзэ питнейчизэ, кода таргить кезэрень тумотнень ведь потсто ды кода максы тенст од эрямо. Материал особенный. Чем больше уделяешь ему внимания, тем больше потом он отдает своей красоты. Черный алмаз Ведява специальной репортажонть вельде пачтятано телемарафононь ваныцятненень, кода фольклорось, койтне-кирдатне, прок човалят тонговить Сурань кезэрень тевкадовксонь кирьгакшонтень. Истя ванстови Равчирень раськетнень культурась ды эрямопингесь. Десятки притоков Суры, подобно циркуляторной системе, пересекаются, образуя на территории Мордовии нерукотворный узор, грандиозную головоломку природы. Начиная с маленького источника на Поволжской возвышенности в Ульяновской области и неся свои воды в Великую Волгу, Сура проходит леса, горы, равнины, встречает на своем пути тысячи людей – русских, мордву, татар, марийцев, чувашей и объединяет их, веками оставаясь связующей нитью многонациональных культур России. Истоки марафонось Россиява содамочинь кандыця телепутешествия смотрим.ру мультимедиань платформасо эйзюрковонь кемнилеце чистэ кавксо чассто. Равчирень федеральной округонь блокось ушодови 13 чассто 4 минутасто. Илинк менстя. Екатерина Евстигнеева, Максим Спиридонов. Кулят.